Witajcie. Napoczął się kolejny rok szkolny. Myślę, co nie jeden dostał lista lektur, które musi do szkoły przeczytać. Tych, co jeszcze do szkoły łazić muszą. Ja bym też powiedział o specyficznym liście lektur, ale myślę, że kupa przyjemniejszych niż te, co czytaliśmy w szkołach. O kanonie Silesia. Już kto zapowiadał. Kanon Silesia to jest takie wspólne dzieło Stowarzyszenia Osób Narodowości Śląskiej i naszego wydawnictwa Silesia Progress. Chcieliśmy wytypować taką listę ważnych książek, którą werci się podobno przez Ślązoków czytać. Jak żeście już mieli do czynienia z naszymi książkami, to na niektórych jest takie logo. To jest właśnie logo tego kanonu Silesia. Skąd pomysł na ten kanon Silesia? No, zainspirowały nas dwie rzeczy. Książka 99 książek, czyli Mały Kanon Górnośląski pod redakcją profesora Zbigniewa Kadubka razem z panią Łucją Staniczkową oraz Fabryka Silesia. Pierwszy jej numer, 40 redaktorów, literaturoznawców, osób obytych z kulturą wybierało najważniejsze książki dla Górnego Śląska. Bardzo warto się okazało, że niektóre z tych książek, które znalazły się w pierwszej dziesiątce, jeszcze nie były wydane u nas w języku, którego by większość na dzisiejszym Śląsku społkopiła, czyli albo po śląsku, albo po polsku, bo w oryginale niemieckim nie każdy poradzi je przeczytać. No i stąd właśnie chcieliśmy też pomóc z dotarciem do takich książek. Jedną z takich książek był Ostwind Augusta Scholtisa. O tej książce my już gadali w jednym ze wcześniejszych odcinków. Po przemyśleniu tego i też tego, co jest zaproponowane w tej książce profesora Kadubka, tam nie są książki śląskich autorów, ale też ważne dzieła ogólnej literatury, od antycznej poprzez rozmaitych autorów, też tych, co się zajmowali innymi pograniczami, bo nie ino skomplikowane losy mamy na Śląsku. I doszliśmy do wniosku, że właśnie zrobimy taki trójpodział tego kanonu. Z jednej strony mamy bardzo ważne książki o Śląsku albo śląskich autorów. I to jest właśnie kanon Silesia, Śląska Biblioteka. Do tej pory wydaliśmy listy z Rzymu też profesora Kadubka. Książka Henryka Wańka, jak Johannes Kepler jadąc do żagania na Śląsku zahaczył o księżyc. Według mnie chyba najważniejszy autor, który od wielu, wielu lat z żyjących autorów pisze o Śląsku. I Wiatr od wschodu Augusta Scholtisa. One się ukazały właśnie w tej serii śląskich autorów. Potem mamy biblioteka Kanon Silesia, biblioteka tłumaczeń. Właśnie tam chcemy pokazywać te ważne rzeczy literatury ogólnoświatowej, ale tłumaczone na nasz, tłumaczone na śląski. Pierwszą książkę taką przełomową to był Aeschylus, Prometeusz przybity, tłumaczone też przez profesora Kadubka. Potem się ukazało Dante Inksi, wybór poezji światowej od Horacego przez Dantego właśnie, przez naszego Eichendorfa, aż po XIX-wiecznych poetów ruskich. No i niedawno się ukazał kolejny wybór poezji tłumaczony też przez Mirka Syniawy, wiersze i śpiewki Roberta Bersa, o tym my też go dali. Oprócz tego stwierdziliśmy jeszcze, że warto też spojrzeć na naszą historię i pochylić się nad nią. I powstała ta trzecia seria Kanon Silesia Śląskie Dzieje. Napocznijmy ta seria od książki Jurka Ciurloka o książętach górnośląskich. Potem się jeszcze ukazała o książętach dolnośląskich. Mamy też w tej serii Dziennik księdza Pawlara, który opowiadał o 1945 roku na Śląsku. I mamy też rzeczy, które są w zasadzie też literackimi rzeczami, ale mocno osadzonymi w historii. Dyskretny urok Śląska, który opowiadał dzieje Ślązoków żyjących po czeskiej stronie granicy. O tych książkach będziemy na pewno w innych odcinkach więcej gadać, ale właśnie te książki, które mają te znaczki, szukajcie ich, bo według mnie werci się
werci się poniechycić. Staramy się dobierać dobre książki do tej serii. Mamy też radę programową, w której są naukowcy od Wrocławia po Katowice, którzy też no, pomagają typować te ważne rzeczy dla Śląska, które są ważne przypomnienia, albo które jeszcze nigdy nie były wydane, właśnie tak jak Scholtis. No i my staramy się ta luka wypełniać, żeby nie no o tych książkach gdzieś tam gołdać i pisać, ale też żeby każdy miał możliwość zapoznania się z nimi i samemu przeczytania. Także zapraszamy Was. Książki są dostępne i we księgarniach, i w bibliotekach tych, co wolą książki pożyczać. Czytajcie i otwierajcie oczy, bo ten Śląsk widziany rozmawiałymi oczyma, bo inaczej pewnie też wpływ języka zawsze miał dosyć srogie znaczenie na to, jak autor pisze, a niektórzy pisali po czesku w oryginale, niektórzy po niemiecku. I to wszystko też powoduje, że ten obraz Śląska, który po tym mocie, po tych lekturze tych książek stawał się kupa bardziej pełniejszy. Na dzisiaj wszystko. Zapraszam niedługo na kolejne omówienie książki. Będą też inni omawiający, nie inoją. Także czekajcie. Zaś liczę na Wasze łapki w górę i na subskrypcję, bo wtedy będziecie wiedzieć, kiedy następny filmik się pojawi. Dostaniecie już informacje automatycznie na maila. Dziękuję bardzo i zachęcam do lektury dobrych książek o Śląsku i po Śląsku.